Good morning, brothers and sisters. Please kneel and let us pray the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you are the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rock your soul and body in continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. Please kneel. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of our Father who art in heaven. Hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of our Father who art in heaven. Hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful Immaculate Heart of Mary, your tender Mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional,
for the salvation of souls. With reverence and intense devotion, in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of St. Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Amen. Let us pray. Please rise. O God, you gave St. Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II, Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Spirit. Amen.
Sa liwat Diyos maray na aga mga tugang sa satong pagpamibi, sabay man punyatan may manasunod na intensyon. Thanksgiving, hali kay Ning Chato and family for the gift of life, hali kay Janice Louis Espadilla, special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Hali kay Rosy B. Asupardo Cantara and family, special man na kahagadan ni Faye Penetrante, ni Maria Rosario Alcantara and family, for total healing of Mark Joshua. Hali kay Ning Chato and family, for the 10th birthday of Mark Joshua. Hali kay Ning Chato and family, for fast healing of skin disease. Hali kay Raquel Espiloy. Guidance for the upcoming Master Plumber's Licensure Examination this July 11 to 12, 2026. Hali kay Athena De Leon. To pass exam, hali kay Lance Cedric Saruca. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Froilan, hali kay Rosy B. Asupardo Cantara and family. Para kay Eduardo, hali sa Mendoza family. Para kay Sixto, hali kay Irenea Garing and family. Juan, Gloria, hali sa Asupardo and Cantara family. Juliana, hali sa Blackram Builders and Dream Builders. Emmanuel, Lorna and Ryan and family. Rosa, Nicolas, hali sa Lauta family. Ramon, hali kay Jot Hidalgo. Para kay Monet, hali kay Vilma Rehosa. All Souls, hali kay Ning Chato and family. Para kay Dominador, hali kay Joy Ann Briones. Para sa gabos na kalag, hali kay Ning Chato and family. All Souls, hali kay Mrs. Josefina Camo and family. Para kay Erlinda, hali sa Condes family. Rogelio Sr., hali kay Risa De Hito. Maximino and Dorotea, hali sa Fernandez family. Maluhod po para sa pamibi, laban sa bagyo asin iba pang makalamidad. Amang makakamhan, iniitas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan. Natamanan an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan na mamatian mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuka kan bulkan, asin iba pang natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mga kasaalan, ilikay mo kami, ang sa mong manamumuotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka na mahasin ka na ake asin ka Espiritu Santo. Amen. Matilog na po ang gabo sa pagpoon kan celebration.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tahaw kan sarong kinakban na ibaan kultura, ibaan valores, an kagurangnan sa Ebanghelyo nagpapagirumdum na magdanay kitang Kristiyano. Kristiyano sa pagtaram, Kristiyano sa pag-uugali. Ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinakban. Sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo, hali sa kauripnan nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Osias. Magbalik ka, O Israel, sa kagurangnan, nasa imong Diyos. Huli kan sa imong kasalan, napadungkal ka. Magdara ka nin mga tataramon, asin magbalik ka sa kagurangnan. Magsabi ka sa iya. Patawada ang gabos na karatan, asin ako ang karahayan, tanganing ikadulot mi ang kaumawan nin samuyang nguso. Dai kami ikakaligtas nin Assyria, dai kami marulunad sa mga kabayo, dai mi naman pag-aapodon ang mga gibo nin samuyang mga kamot. Mga Diyos niya mo, huli ta sa imo makakakuanin pagkahirak an ilo. Bubulungon ko an sa indang kasumbikalan, kamumutan ko sinda sa buot, huli taan sa kong kaanggutan, hinalik ko na sa inda. Ako siring baga sa ambon para kay Israel. Mamumurak siya siring sa liryo, makakagamot siya siring kang kahoy nin Libano, asin magrarambong an sa iyang mga sanga. An sa iyang kamurawayan makakaarog sa kahoy na olivo, an sa iyang hamyo siring kan kahoy na Libano. Giraray magiirok sinda sa sirong kan sa iyang limpoy. Matalubo sinda siring sa trigo, asin mamumurak siring sa balagon nin ubas. Mababantog sinda siring kan arak nin Libano. O Ephraim, aanhon mo ang sa imong mga ladawan, ako ang naghihimati asin nag-aataman sa imo. Siring ako sa sarong sipres, danay na berde, sa sakuya minagikan an sa imong mga bunga. An si Isay man na madunong, paghurup-hurupon niya ang mga bagay na ini. An may pagkasabot, maaaraman niya iyan. Huli tatanos ang mga dalanin kagurangnan, asin diyan naglalakaw ang mga banal, alagad ang mga parakasala, napapadungkal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa kuyang uso magpapahayag kan sa imong kaumawan. An sa kuyang nguso magpapahayag kan sa imong kaumawan.
Kahiraki ako, O Diyos, susog sa imong pagkamahihirakon. Susog sa dakula mong pagkahirak, parahaan sa kong kasalan. Hugasi ako kan sa kong karatan, linigi ako kan sa kong kasalan. Ansa kuyang nguso, magpapahayag kan sa imong kaumawan. Ikinakaugma mo ang katutuuhan sa puso. Sa hilom nin sa kong pagkatao, tukdoy ako nin kadunungan. Haliaan sa kong mga kasalan, tanganing malinigan ako. Hugasi ako, asin ako maputi, siring sa ambon. Ansa kuyang nguso, magpapahayag kan sa imong kaumawan. Malinig na puso gibuhas ako, O Diyos. Matanos na espiritu tawan sa ko. Hari ako pagsikwalan sa imong atubang. Asin ang sa imong banal na espiritu, hari paghalia sa ko. Ansa kuyang nguso, magpapahayag kan sa imong kaumawan. Matinog na po ang gabo sa pagrukyaw. Alleluia, Alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadalog ako sa mga tatalangin mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "Sinusugo ko kamo siring sa mga karnero sa tahaw nin mababangis na hayop. Kaya magmadunong kamo siring sa mga halas, asin magmahuyo siring sa mga salampati. Alagad mag-ingat kamo, huli tadadarahon kamo kan mga tawo sa mga tribunal. Hahampakon ninda kamo sa mga sinagoga, asin iaatubang kamo sa mga gobernador asin mga hade, huli sa kuya. Kunsiring kamo magiging saksi sa atubang ninda asin sa atubang kan mga pagano. Alagad kun kamo yaon na sa atubang ninda, dai kamo mahandal kun ano ang sa indong sasabihon o kun paano nindo sasabihon. Huli ta sa oras na iyan, ipapasabong sa indo ang sasabihon nindo. Bakong kamo an magtataram, kundi an espiritu nindo, espiritu kan sa indong ama, an mataram sa nguso nindo. An tugang, ipapagadan kan sa iyang tugang, asinan aki, ipapagadan kan sa iyang ama. An mga magurang isusumbong asin ipapagadan kan mga aki. Kakaungisan kamo kan gabos, huli sa kuya. Alagad, an magdanay sagkod sa katapusan, makakaligtas. Kung kamo pasakitan sa sarong banwa, dumulag sa masunod na banwa. Totoong sinasabi ko sa indo na bago nindo malibot ang gabos na mga banwa sa Israel, madatong an aki nin tawo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Dipisil magin Kristiyano. Bakong pasil na mabuhay susog sa hinahagad ni Jesus sa tahaw kan kinabanta. Halimbawa, gusto tang magin mabuot, pero aram ta na ang mga mabuot kun minsan inaabuso. Gusto ta na magin pasensyoso, pero aram ta na ang mga tawo ulit-ulit man sanakan sa indang mga kasalan.
O gusto tang papagdanayon an katuninongan, we want to keep the peace, pero aram tanaan mga tawong silensyo, garuman nag-a-approve kan sala, garo nagtutugot o kinukonsintita an sala. Kaya ang hapot, how do we remain Christians in the midst of a difficult world? Paano magdanay, susog sa hinahagad kan Kristiyanong pagtubod, mantang depisilon ang kinakban? Aram po ni Jesus, na arog kaini ang magiging eksperyensya ta. Aram ni Jesus, na arog kaini ang hahampangon, enot kan mga disipulo niya. Kaya nga ni, digdi sa Ebanghelyo, ang konteksto kaini, ipapadara niya na magmisyon an sa iyang disipulos. He will send them to several towns. Kaya ang tugon niya, bago niya isubol, sabi, I am sending you like sheep among wolves. Pigpapadara ko kamo mga karnero sa tahaw kan mababangis na hayop. Anong buot sabihon? Aram ni Jesus, na bako gabos na mga tao, masasabutan sinda. Aram ni Jesus, na bako gabos na tao, aakoon sinda. Kaya, bago niya isubol ang sa iyang mga parasunod, nagpapatanid na siya. Sabi niya, there will be rejection, there will be opposition, there will be suffering. Dahil ko mo mag-isip na komportable ang pagiging Kristiyano, bakong madali. Kaya, sabi man ni Jesus, may kasugpon itong sinabi niyang, I am sending you like sheep among wolves. Sinugpo ng tulos, sabi niya, and so, be wise like a serpent and innocent like a dove. Madunong siring sa sarong halas, ta para sa mga Hudiyo, ang halas, madunong, kaparehas ka itong halas sa Garden of Eden. As in siring man, innocent as a dove, mabuot, mahuyo, siring sa sarong salampati. Paano iyan kagurangnan? How can we be kind as a dove, but also wise like a serpent? Pwede ta po ining apo doon na prudent goodness. Prudent goodness. Anong itsura ka iyan sa tunay na buhay? Paano iyan sinasabuhay? Duwang bagay. Pag sinabi po kan kagurangnan na wise like a serpent and innocent like a dove, enot, mabait, pero marunong mag-ingat. Mabait, pero marunong mag-ingat. Totoo po, ang Kristiyano, inaapod maging mabuot. Tama po yan. Pero pag sinabing mabuot, daibuot sabihon na tinutubudan mo ang gabos. Daibuot sabihon na pag mabuot ka, tinutugutan mo ang gabos without boundaries. Pag sinabing mabuot, daibuot sabihon na tutugutan mo ang paulit-ulit na sala, bako kung arog ka iyan ang mabuot. Ang mabuot, tatao man mag-isip. Kaya, mabait, pero marunong mag-ingat. May puso, pero may isip din. Mabait, pero marunong mag-ingat. Ikadua, nakikisama, pero hindi sumasama sa mali. Hilang taining mga Pilipino, gusto ta pirming nakikipagkapwa, pakikisama. Sa ngaran nin pakikisama, dawa sala na, nagsasabay. Si Jesus nagpapagirumdum, totoo, nabubuhay kita kaiba kan kapwa, pero dailugod mawara ang konsensya.
Nakikisama tayo, oo. But not all pakikisama is good. Kung ang pakikisama, dinadara na kita sa pagchismis. Kung ang pakikisama, dinadara na kita sa pandaraya o sa pagiging maraot ang ugali o pagiging kurakot o pagkakasala, dahil nakisama ka, naging maraot ka naman, bako po yan, Kristiyanong pakikisama. Ang kagurangnan nagsasabi, yes, we can be friendly, but without losing our Catholic identity. Yes, we can cooperate with other people, pero dai kita makompromiso kan sa tuyang values. We can belong to our groups, our circles, without surrendering our conscience. Kaya nakikisama, pero hindi sumasama ang ugali. Nakikipagkapwa, pero hindi sumasabay sa kasalanan. Nakikisama, pero hindi sumasama sa mali. Dear friends, this is what Jesus is teaching His disciples, and that includes us. Tinutukdoan niya kita kung paano magdanay na Kristiyano sa tahaw kan sarong kinakban na binabalo ang sa tuyang ugali. He sends us like wolves. He sends us amidst wolves. Pero daibot sabihon na ang karnerong pinapadara sa mga mabangis na hayop, magin-arog naman kan mabangis na hayop. Bako po, we are sent among wolves so that even among wolves, the gentleness of the shepherd may still be seen. Data po inikaya sa sadiritang kusog. Kaya sabi ni Jesus, dai kamo matakot, tabako kamo an mataram. Dai kamo matakot, taan Espiritu Santo, tatabangan kamo. Kaya mga G po kita sa Espiritu Santo. This is our prayer for this morning. Espiritu Santo, tabangan mo po kami na maging mabuot, pero madunong. Banayad, pero tataong manindugan. Harani sa tao, pero mas harani sa Diyos. Sa tahaw po kan dipisil na kinakban, magdanay lugod kitang Kristiyano. Mabait, pero marunong mag-ingat. Nakikisama, pero hindi sumasama sa mali. Tabangan lugod kita kan kagurangnan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot kan sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo aro-aldaw sa gawi nin langit non na buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, siniselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat mi an mamuraway niyang pagdatong. Kaya, kaibakan mga santo asin mga anghel, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Palagan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Padre Pio, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaong sa muya niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Kordero Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, taawi kami nin katuninongan. Holy body and love from all my sins and from every evil, keep me always faithful to your commandments, and never let me be far from you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ito
pagsunod sa nilakaban, pakusuka sa kaluyahan, maotop sa imong kapotan, tapan gabos nga banan, tapan gabos nga bayan, nanuron na mahalaga, ikaw mapasakuyan. Ikapanan kagurangan, makakahipnon. Ikapanan kagurangan, makakapanan. Ang panugang pamanan, nainilita. Isa kuyang duka puso. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan sa mo na mga napano nin kadakul-dakul na atang, na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagsunod ki Kristo. Salamat sa Diyos.